Haino hai lam supiro taisa ani katal blog o norok no jotono no hinke tini ni blog tebo interesting nai norok paya sak nai tongdi ani blog no tai like subscribe khair di tema sak katal member sokoka owak ekdom niyom pra baksa wak rok ke bor snuk ba eta tor bule heda halangan pungu omka han nala nila ke khazagi tong buku bara sini hingke wak katal pai tu phaimani obo jompu thangi payo jompu hingke bisi wak kahaman himla haipun sing je wak paimani jompu mang bisi thangi pai jago or jreni arogo hingke wai shapun pajiya khu jompu mamang payo je wak paimani hingke singmutini ke sindroni no wathimuya konkong tham phai mankha as kaham ke asaya wati green bagai wati tong hangke se sabai gala khumu kabang ma suwa tep kubang ma ase khamu hingke sumano gitini pula sing wathimuya hingke sab shini omotamo omongkha kakumu tai totbak hingke kakumu kolok jat bai totba kiringting o kiringting hingke nadi tiyo borok tam khai tong bai tamni sengkri ase ma hai kirmai sijas bole bokorang ganang nai di bahai keng tong hingke iko naithik di mikhumani phaika ama muya phaina thangpuro ke muya baida songno bono simida songno saimaya markin thogo mikhum sorok pura katal bardro ba han naithong tomita kaham ekdom fresh tong hingke ang tabo harigo ang wasipin mela nayakho hingke tini no pula nainen hini phayo hingke lama kori kari tonmanugo ang hajaisini sikang hingke norok baksa ba sajaman saimia Ananda mela choli tongo khumlwngo park ganao naiphabai jotono hingke ta phaite iko mela ni gate o sokpaikya tabo ang bisingo habai nainai tamo phal tei tamo tong buiki sao nakadula rok tongo hinui hingke nai gina ta tamo tong yang oro hingkangke mosamani phunukta ticket khai manai orbo kiyang khana tam balloon rok tai tam rok tong chrai rok ni kajaknai wa chrai hingke kainai khamo ang gari chikon ke biko aswk nakadula kuchuk kwskari bela thena jatse hingke ang thangai nai gina tabo kisa oro hingke o lottery ticket tanmani rok hingke angkhe amtui nakadula rok kaya angkhe bike rok gari rok chalokmani naina hinui yang kapaijak hingke ticket hingke kotai borok bo nangphuni bagui gari rok choliya kho borok nasing tongo nadi chikon nugo sakao kakhangke aswk kuchu angkhe nakadula rok no nukma bokhor mihim tongo ang kaya bo bokhor mihim jago oma bwswk kirbai sijanai di ekdom thutai bisi risk ni bepar borokhe chalokjak ringjak ba hai samung nangya haike tongta borokmani kaja sina hala uri thangana hima tongo angle obo hingke gari chalokmani hingke ayang tola bike rok bo tongo bike rok bo chalogo ayang hai borok himtong kiskiriya bina bokhor saka gari klai thang hingke bobo ses bole lengui ses gathang damano maya saji mangla obo aswk kuchuk or tamjani hai thena hai nugui tongo ekdom kuchuk khe tangjak sebo hingke norok bo naina muchungkhe naiphaidi naimano angkhe amtrok se bisi chajakku arnajago ma prabo greng gei o kasamani se hai toni sai tongo chini buri rok ni betai tamonai tai koli bisi mala rok tam rok jotonor painani habjao khata dugan rok bo kom borok rok bo kom aswk aramse nangya last rogo da taisa borok bangno saimaya hingke kisa mwkhang rok nainai khita ang bo thik thak da tong hanse kolom ma haingo hingke ba tongphlaio hingke yang ani uklogo naidi noro obo tebo guri nai jat 2-3 bar guri omte bokhor mihim nai jat kaya ma amtero yang hingke teddy rok phalo borok pura ekdom keseng borok kom hingke last rogo hingke borok bangui phunmano buyang gani gini borok bo jotono last mang nainani hinui wansuk tongbai na
hingke ikonai di jeom tirogo haino jongkarok malarok phalman jago siming kisa borok naide ekdom khali borok kom borok kwrui Tamo sungkuwa mela saya di baru sini tak naik mamba. hingke ang bo bina hokukok manugui ekdom loop sai thaga ang bo haki hokukok ri nai musungkha amoni bagui ang tini hingke abo video sim khaitrang tei khena try khainai. The next day. ଆପଣ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ବିସ୍କୁଟ ଖାଇଥିବେ କିନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏମିତି ଏକ ବିସ୍କୁଟ ଦେଖାଇବୁ ଯାହା ଆପଣ ପାଟିରେ ପକାଇ ଖାଇଲା ମାତ୍ରେ ହିଁ ପାଟିରେ ଧୂଆଁ Omuke melani jere bipai tu femani ke tinin bagi video omsung nung sinai norok baita shahana hema lai finai kutal video.